no kuv yuav mus saib teb chaws na, ces caw nej txhua leej txhua tus nrog kuv mus saib teb chaws na, mus saib lub teb chaws hu ua huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk no na yom. Ntawd nws yog lub teb chaws uas peb cov Hmoob nws kuj los nyob coob sawv daws thiab na. Ces kuv kuj muaj ib co txheeb ze lawv mus rau ntawd, lawv mus thov qiv liaj qiv teb ua no na. Ces hnub no kuv caw nej txhua leej txhua tus nrog kuv mus saib na, peb mus saib teb chaws tau na. Ib pliag xwb ces mam li mus txog chaw lawm ces mam li tsom lawv cov teb chaws rau nej saib na yom, thiab mus saib saib lawv qiv liaj teb ua zoo li cas lawm thiab. Hnov txhua leej txhua tus tham tias nws zoo zoo taub no na, nws zoo zoo cog taub thiab cog zaub txhua yam tej nws zoo zoo thiab muag tau nyiaj ntau tshaj plaws no na. Ces kuv caw nej txhua leej txhua tus nrog kuv mus saib na. Peb mus saib ces yog tias nej tsis muaj liaj teb ua no los nej xav mus qiv no los yog tias tseem muaj liaj teb thiab no ces nej ho mus qiv ua na, kom pab. Mus txog nrad lawm ces yog tias muaj liaj muaj teb ces sawv daws tsis muaj liaj teb ua ces ho tuaj nrog qiv na yom, tuaj qiv coj los cog zaub cog taub txhua yam tej kom peb nrhiav tau nyiaj txiag coj los pab rau peb lub neej rau yav tom ntej thiab pab rau peb tej me tub me nyuam tau nyiaj txiag noj haus coj mus kawm ntaub kawm ntawv kom txawj ntse xws li lub teb lub chaw thiab nawb. Thiab tsis tas li ntawd los nej pab đăng ký kuv kênh thiab na yom, pab đăng ký kuv kênh thiab. Nyuam qhuav pib ua xwb, txawm tias ua tsis tau zoo los thov nej txhua leej txhua tus sawv daws zam lub txim thiab ho pab qhia qhia kuv thiab na. Ua tsaug ntau ntau os. Sab saum lub rooj sab, seb puas txhua tus txhua qhov, muaj kwv tij muaj neej tsa, muaj kuv nam kuv txiv, muaj laj muaj txiv, muaj xyoo muaj ntoo, lawv nyuj lawv neeg ncig tau nqe tau, yog kuv li kuv tes kuv chiab, muaj kuv li. Nyob zoo rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus na. Lub teb chaws ntawm no ces nws yog lub teb chaws nyob rau teb chaws hu ua huyện Ea Súp, nyob rau lub tỉnh Đắk Lắk na. Ntawm no nws yog lub teb chaws tshiab, teb chaws tshiab uas peb cov Hmoob tab tom los mus nyob rau na, los nyob rau thiab tuaj mus nrhiav ua dag ua zog tej ntawd na yom, tuaj nrhiav ua dag ua zog thiab tuaj qiv lawv tej liaj tej teb ua na. Cov uas txom txom nyem tsis muaj liaj teb ua tej ces tuaj qiv lawv tej liaj teb ua na yom. Ntawm tej no teb chaws no mas nws tiaj tus tiag tiag li na. Thiab tsis tas li ntawd los hnov lawv tham tias teb chaws no mas cog zaub thiab cog taub txhua yam tej mas nws zoo tshaj plaws li no na yom, thiab tau nqi tshaj plaws na. Ces cov tib neeg tab tom los mus qiv liaj qiv teb ua na ces hnub no ces kuv muaj sij hawm na yom, ces kuv coj nej sawv daws tuaj mus ncig saib xyuas lub teb chaws no na. Nej saib mas nws tiaj zoo tiag tiag li na yom. Ntawm no mas lawv cog qos na, no yog diaug na, mus rau tim tej. Kuv tsom kom pom ib ncig rau nej saib na, ib ncig na. Tiaj tiag tiag na, qhov twg los pom qab ntuj xwb na. Tiaj tiag tiag li na. No teb chaws mas tiaj tiag tiag li na, thiab dav kawg li na. Ntawm no yog peb tus muam thiab yawm yij nkawd na, nkawd tuaj mus qiv teb ua ntawm no, peb lawv qab tuaj mus saib na. Lawv nyob tim ub ces ib yam li lawv los kuj txom nyem thiab na, yuav tsis tau liaj teb ua ces tuaj ntawm no tuaj qiv liaj teb ntawm no ua no nyob yam qiv khoob xwb na, tsis poob nyiaj li na. Nyob zoo rau ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus na, ntawm no ces nws yog peb tus nyaj na, yog peb tus nyaj peb tus nkauj muam na, lawv txom txom nyem ces lawv tuaj teb chaws no tuaj qiv liaj qiv teb ua na. Kuv coj nej sawv daws los mloog peb tus nyaj hais ob peb lo lus na yom. Ntawm no ces peb nyob tias lub teb chaws no peb kuj txom txom nyem thiab ces liaj teb los tej me tub me nyuam tias me tub nyob ntxhais vauv nws nyob nws tas ces wb ob niag los tias ua tsis tau ces liaj teb deb ces tsis muaj liaj teb thiab lawm ces peb yuav tuaj nrhiav teb rau puag tim Hmoob xwb os, lawv tsis yuav nyiaj hlo. Hais tias leej twg hlub mov txhua txog peb no ces raws peb qab tuaj nrog peb ua seb sawv daws puas tau noj cov nkauj muam kwv tij neej tsa viv ncaus Hmoob. Ua tsaug koj ntau ntau na Nyiaj Kuam na. Ua li os, sawv daws nyob zoo os. Lub neej ua liaj ua teb tsis yog yooj yim ua na txhua leej txhua tus. Peb cov Hmoob yuav tsum rau siab siv zog kawm ntaub kawm ntawv na, rau qhov tias txoj kev ua noj ua liaj ua teb nws yeej khwv tshaj plaws li, tiv chav tiv nag yeej tsis tau zoo hlo li na. Ntawm no nws yog cov duab uas kuv coj kuv ob tug me ntxhais mus kawm ntawv na. Tsuas thov kom tej me nyuam rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv raws ib yam li yus txoj kev npau suav. Tsuas muaj txoj kev kawm ntawv thiaj li ua rau yus lub neej yuav vam meej thiab yuav muaj noj muaj haus rau yav tom ntej na. Kuv xav kom peb Hmoob txhua leej txhua tus yuav tsum cia tej me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv kom nto ntsis, ua kom txawj ntse xws luag xws lub teb lub chaw. Thaum yus kawm tas ntaub ntawv lawm, txawm hais tias yus tsis tau hauj lwm ua los yus yeej muaj lub tswv yim coj los mus nrog luag ua lag luam, nrhiav nyiaj nrhiav txiaj yooj yim dua nawb.